Y termino como empecé, señora presidenta, con la satisfacción de que en Cataluña se abre una nueva etapa con un presidente autonómico catalán socialista que apuesta por unir y no por separar, con fórmulas de mayor autogobierno, sí, pero sin olvidar la solidaridad con el resto de las comunidades autónomas. Donde algunos ven agravio y una amenaza, los socialistas vemos una oportunidad de diálogo y avance en la cohesión social y territorial de nuestro país. Un diálogo al que estamos invitados todos a participar. Se ha demostrado que el modelo de financiación vigente es susceptible de ser mejorado. Así lo evidencian las transferencias extraordinarias para hacer frente a las situaciones sobrevenidas y no cubiertas por el sistema. Vital. No ens calen compareixences, tenim un acord. I sí, avui tenim un acord signat per acabar amb una de les grans llosses per Catalunya i pels catalans i catalanes, acabar amb un sistema obsolet, amb un sistema de finançament opac i, evidentment, injust, perquè la política és acordar, perquè la política és pactar i fer servir totes les palanques de força, parlant, dialogant, democràticament. No ho dic jo, Això ho diuen dades del CEO.